Oke, ini hari beta dapat satu kesempatan yang langka. Wih, langka ni. Son langka, karna ini hari beta katumu dengan satu orang yang sonde asing, karna memang bukan orang asing, tapi dia orang Timor, orang Soe. Dan seperti yang biasa beta bilang, sonde kenal maka son sayang, maka beliau langsung perkenalan diri. Oh, iya. Oh, musti kasi tau nama lai? Kasi tau nama to, Om Jis. Oh, nah sudah. Be pung nama Jis Bao. Begitu sa. Sepotong-sepotong. Singkat, padat, jelas. Dan kawan-kawan, baptua pung julukan ini ada banyak. Sekarang orang panggil Pak Dokter, Dokter Pakan. Sekarang su jadi penemu ramuan, sang inovator, su ada obat Herbal Love. Dia pung carita karmana? Baptua langsung carita. Dan kita mulai dari pertama. Bu, mau pertama yang mana? Pertama dari, be son tau pertama dari mana, nanti baptua langsung carita, tapi baptua pung julukan talalu banyak. Itu pertama dari mana? Pertama itu waktu tahun 2012, itu kan Pak Bupati Mella waktu itu. Dia minta untuk per SKPD bikin inovasi. Inovasi. Nah, inovasi pertama itu yang beta ada buat pupuk. Pupuk Bio 3. Bio 3. Dan beta temukan pertama itu yang namanya JB3, penghilang bau kandang. JB itu singkatan dari? JB itu ya be pung nama, 3 itu kan waktu beta buat itu kan ada ana buah tiga orang. Toi, Iga deng Selti. Nah, waktu be bikin abis, dong tiga ju pi ko masing-masing ada taro dong pung. Nah, yang dong tiga taro dong pung ini sampe sakarang be ju son tau. Jadi JB3? Jadi JB3. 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 Itu yang pertama. Itu yang pertama. Yang kedua? Yang kedua, beta pikir-pikir, ini tanaman dong ini kan susah waktu itu. Orang cari pupuk stenga mati. Jadi be bikin yang namanya Bio 3. Bio 3 itu, tiga itu tetap karena ini anak tiga ini dong pung jasa untuk beta waktu itu ada. Jadi tiga tetap. Jadi tiga itu dia tetap. Abadi. Dia abadi. Ais mau kasi ilang dong karmana? Ko dong tiap hari. Tiap hari dong bilang, beta di sini, dong iko, bapa di mana, dong iko, bapa di mana, dong iko. Akhirnya beta bantu-bantu dong, dong bantu-bantu beta, kasi semangat. Betul. Karena itu hari juga namanya kita hidup di dunia model ke begitu to, papa. Tau to? Beda na. Beda na. Jadi orang bilang soal beda. Beda na, begitu. Yang berikut, Om Jis, itu yang kedua. Yang ketiga, kalo son salah yang dokter Pakan. Bukan dokter Pakan. Bupati. Iya, Bupati Pakan itu nanti ketiga, keempat. Keempat. Berarti yang ketiga? Yang ketiga itu, beta waktu itu diminta untuk masuk di komite inovasi. Nah, kanapa dong kas maso beta di situ? Nah, dong kas maso beta di situ itu karena yang beta pung inovasi-inovasi yang beta pupuk, penghilang bau. Iya. Nah, penghilang bau ini kan sampe keliling satu NTT ini ada dapa semua. JB3, ya? Ya, itu beta kirim gratis ya. Dong bilang mau ganti, beta bilang, "Yang penting bosong pake aman, beta aman." Itu ketiga. Oh, itu ketiga. Inovasi, sang inovator. Ya, itu dong kasi nama beta julukan inovator. Setelah beta itu, kita mulai inovasi di penyelamatan apel. Apel. Oh, waktu yang berapa tahun lalu ada gencar-gencar. Iya. Jadi dong, waktu beta di Denpasar, dong bilang, "Om Jis pulang di Soe, tolong omong deng lu pung bupati, siap 1 M untuk bisa selamatkan apel." Tapi setelah be belajar di sana, be pulang datang bilang, "Ini sebenarnya orang mulai tipu kita." Nah, setelah beta dapat yang namanya JB3, beta uji coba di apel pertama. Setelah uji coba di apel pertama, dia jadi. Dia jadi. Son jadi 1 M lai. Son pake doi lai. Son pake doi. Ko ini itu angkat taro, jadi. Orang su bikin bodo kita. Ya, itu karena orang mau bikin bodo sang kita. Walaupun dia su tau, ya, ternyata kan dong sengaja bikin begitu supaya yang kita pung uang ini kan keluar semua. Lari pi dong. Lari pi dong. Sedangkan kita tetap poisona. Poisona, ya, nanti yang sekarang istilah orang bilang kita 6K. Betul. Nah. Itu tu yang mau dihilangkan. Om Jis coba hilangkan itu pelan-pelan deng Om Jis pung cara sendiri. Oh, dia pung cara su banyak. Dia pung cara su banyak. Kemarin kan beta coba-coba buat itu, yang itu kita coba bikin entrepreneur dengan uang 75.000. Uang 75.000, Kita coba jual sayur organik. Iya. Nah, sekarang kan uangnya sudah 1.800.000 kalau tidak salah. Itu dari satu kebun atau berapa kebun? Ya, itu kita ambil saja di anak-anak yang ada tanam, youth yang dulu kita bina. Oh, iya. Kan waktu itu kan kerja sama dengan ni apa, PLAN. PLAN, iya. Nah, kerja sama dengan PLAN, dengan kita menciptakan youth. Anak muda kreatif. Anak muda kreatif yang berusaha di bidang pertanian. Petani milenial. Petani milenial. Nah, ini kan kita pung anak petani milenial kan banyak yang sukses. Sukses. Ya. Ada yang beli motor itu, Om, dong panen satu kali itu, dong bisa beli motor cash. Nah, kita yang PNS ini, sabar ko kita ini. Bank dolo. Gade di bank 5 tahun. Pinjam dulu, motor rusak. Bukan rusak. Kadang-kadang itu motor tadudu. Jang omong rusak. Motor tadudu, Bapa. Oke, itu yang ketiga. Su keempat, sekarang su sampe Bupati Pakan. Nah, kalo Bupati Pakan itu ceritanya lucu. Waktu kita abis kegiatan dari PMD, kan biasa ada bikin yang namanya bursa inovasi. Ya. Jadi sapa pung inovasi dia kasi maso di situ, kasi maso di situ, kasi maso di situ. Nah, waktu kita kasi masuk, ada juga pembuatan pupuk, Takasian namanya. Takasi itu kan bukan bahasa Jepang. Iya. Sebenarnya nama bahasa Indonesianya tanah kaya nutrisi. Iya. Jadi kita singkat Takasi. Dia pung campurannya ya, supaya nanti orang tahu, campurannya itu tai sapi, tai ayam, tai kambing, tai babi boleh. Tapi biasanya kita hanya pake tiga. Iya. Nah, itu campur dengan daun bambu kering. Ada ini sufmuti kering. Ada yang gamal kering, gamalin kering, daun pisang kering. Jadi kita lebih banyak yang di kering-kering karena kita berorientasinya ke green skill. Jadi kegiatan, ya, orang bilang pertanian hijau. Iya. Jadi son usah kasi rusak tanah. Pake kembali yang tumbuh dari tanah, pake kembali jadi pupuk. Pake kembali dari tanah, dia jadi pupuk, kembali ke tanah. Jadi pupuk kembali. Untuk Bupati Pakan, ini hanya gara-gara dapa undangan di Tetaf. Betul. Sampe di situ ada yang tanya, "Pak, ini Pak Bupati yang suruh Bapak datang ko?" Dia bilang, "Sonde. Yang suruh beta datang ini om pung ini kapala desa, kapala desa undang kita, jadi kita pi ko bagi ilmu namanya waktu itu, berbagi sampe tidak bisa dibagi lagi." Jadi kita pi ajar mereka untuk buat pakan, buat pupuk. Nah, ini ada yang datang tanya, "Pak, ini om ini bupati yang suruh om datang ko?" Bilang, "Sonde. Yang suruh beta datang ini kapala desa." Iya. Jadi dia su bingung. Dia su bingung. "He? Ko ini, kalo bukan bupati yang suruh ini om datang, na kita mau sebut om apa di sini?" Dia bilang, "Be ju son tau." Nah, ada satu yang di samping itu, dia bilang, "Sudah, sebut dia jadi Bupati Pakan." Mulai dari itu kan waktu itu beta ada Om Erik Sanu. Om Erik muat sudah, Om Erik wawancara itu orang kenapa sebut dia Bupati Pakan. Pada saat itu baru mereka tahu, saat itu baru pertama kali kita ajar. Selama ini orang son pernah dapat pelatihan seperti ini, pelatihan pembuatan pakan. Tapi beta ajar dong pembuatan pakan. Jadi dong sebut beta Bupati Pakan karena selama dong hidup baru saat itu dong dapat cara buat pupuk. Ilmu baru. Ilmu baru. Jadi itu yang namanya orang kasi nama beta bilang ini sang inovator, ya itu dia sudah. Sebenarnya sang inovator, tapi dilesetkan jadi Bupati Pakan. Sebenarnya kan kita mau arahkan ke ini inovator, tetapi ini orang dong bilang Bupati Pakan. Jadi dong pleset abis. Jadi ketika dong muat di ini media, dia bilang, "Ko be ju son bupati lai?" Iya. Jadi terakhir kan ini dong tanya. Jadi nanti karena dong bilang, "Kalo om bilang Bupati TTS, iya." Betul. Itu Pak Epi. Pak Epi. Tetapi kalo bilang Bupati Pakan, iya saya sudah. Mo sapa? Mo sapa lai? Beta yang datang kasi pelatihan, nah. Begitu. Jadi mencerita begitu. Cerita terlalu lucu mati. Beta ju lia ni, dengar ami ini bahasa ke, beta lucu mati selama 1 minggu. Panggil beta bupati. Jadi, beta kasi tau Om Erik, bilang, "Om Erik, jangan coba-coba sebut saya bupati." Tapi tulisannya berita seperti begitu. Dia bilang, "Kalo kamu mau protes, kamu protes karena kamu yang omong sendiri, kamu kesal saya karena." Beta son tau. Beta son tau. Orang yang omong kamu pi wawancara dia. Jadi tujuan waktu itu kan kita kasi pelatihan dua. Ya. Pembuatan pupuk takashi dan pembuatan pakan ternak. Ternak. Untuk JB ini? Untuk, ya. Kan kita pake fermentator, son pake fermentator lain-lain. Yang pake fermentator itu yang JB. Karena itu temuan paling pertama. Dan ini yang Politani datang cari. Teman-teman Politani datang cari, "Om, ko kenapa kotong pung warna merah, ko om pung warna putih?" Beta bilang, "Ya, itu inovasi. Itu namanya ini inovasi. Kalo mau tanya itu, tanya di ini tiga orang. Toe, Iga, Selti, yang anak kelas 3." Toe, Iga, Selti, inga itu. Toe, Iga, Selti. Tiga ini bukan tiga angka. Tapi untuk mempermudah orang kan kita lebe tulis tiga angka. Iya. JB3. Ya. Tapi kalo mau tulis nama, nah sabantar orang baca panjang, panjang to. Dong mau singkat bilang apa? Son tau. Dong son tau. Ya, dia bilang lebe bikin tiga sa. Dia nanti sabantar lebih jelaskan. Oke, itu tentang Bupati Pakam. Yang berikut. Tanya jangan panjang. Orang tanya itu sedikit-sedikit. Itu. Yang berikut ini Herbalove, maksud saya. Apel. Oh, apel dolo. Apel dolo baru Herbalove. Jadi, apel itu kita kan uji coba di Tubuhue. Tapi itu yang duluan itu Om Luther dengan Om Wellen. Ya, beta kenal Om Luther. Om Luther dengan Om Wellen. Nah, waktu beta kepala seksi PHT di sana, beta bikin satu kegiatan yang namanya penyelamatan. Jadi kita arahnya ke apel. Nah, setelah kita uji coba, Om Luther uji coba kan mulai dari dua, dua naik empat, empat naik 50. Ternyata berhasil. Ternyata berhasil. Dan kita sonde pake ilmu yang macam-macam. Kita pake ilmu yang kita pake, kita pung alamiah semua. Alami semua. Takashi itu dia muncul dari situ. Oh. Jadi kenapa kita bilang, setelah kita lihat, ternyata kita pung tanah ini tanah miskin. Hampir semua tanah di PTS ini, itu tanah, beta kasi nama tanah miskin. Kenapa tanah miskin? Pake pupuk kimia terlalu banyak. Betul. Pestisida juga terlalu banyak, nah. Bikin rusak tanah. Iya, terakhir kan tanah rusak. Miskin. Tanah rusak. Kenapa dia tanah rusak? Om mau tau? Yang tanah rusak itu karena dia pung mikroba dong mati buang semua. Iya. Bukan mati buang semua. Artinya kalo dari 100 dia mati 80%, sisa 20%. Sisa 20%. Sonde bisa. Mau harap apa dari 20? Mau harap apa dari 20? Betul. Hampir tiap tahun kan kita kasi masuk kimia, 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 kimia. Kimia ini sama ke Pak su tidor di sini, datang Sony tidor di sini, Adi tidor di sini, Jis tidor dari atas. Nah, karmana bapa son bisa KO di bawah? Di bawah mati. Mi totop ju son bisa. Mi totop ju son bisa. Son bisa, son bisa totop. Ko su mati. Ko su mati. Akhirnya dia hancur di bawah. Nih, kaka Aters. Kayak, yo, kaka Aters. Mungkin dia son pernah omong bilang, beda na. Ini malam ketemu ketawa, tapi kawan-kawan, boleh ketawa, tapi ini cerita memang sedikit lucu, tapi ada pesan di dalam, dan jangan lupa nonton sampe habis, karena ini masih ada bersambung nih. Lanjut. Lanjut, sekarang su dari apel to, Om Jis. Pindah pi herbal. Herbal. Herbalove. Nah, herbal ini sedikit agak lama. Oh. Karena dia pung ceritanya karmana ko sampe dapat itu ramuan. Oh, iya. Karena orang semua tau langsung minum. Kalo sakit datang di Pak Bupati Pakan, minta maaf beta pangge Pak Bupati. Yang jangan, kalo bupati harus ada sesuatu di belakang. Oh. Karena bupati di TTS hanya satu. Pakan. Oh ya, Bupati Pakan. Beta Pak Bupati Pakan ini awal mula dapat ini ramuan, ceritanya bagaimana? Karena kebanyakan orang kan taunya langsung minum. Oh iya. Kalo Herbalove, Herbalove ini sebenarnya dia pung nama herbal ala Covid. Jadi waktu tulisan pertama ini Erik Sanu yang tulis. Jadi kan sebenarnya yang ciri khas ini ya ini. Covid. Covid. Nah, setelah dia tanya beta, ini beta ame dari mana, ini be bikin karmana, bikin karmana. Terus dia tanya, "Bu, judul apa?" Itu kan be ju sonde tau bikin berita. Ya beta bilang, "Lu atur sa di situ." Nah, besok pagi dia muat herbal Herbal Alakofe. Ana-ana dong SMS, "Om Jis, lia babae itu berita. Itu Erick Sano itu su omong karmana? Su omong karmana itu?" Artinya dia merendahkan lu pung diri. Tapi beta ju dalam hati, apa? Setelah beta baca ini, beta bilang, oh, ini yang kemarin, ya? Ini yang kemarin dia tanya beta. Ko dia pung judul berita ju beta sonde tau. Su muncul baru kaget orang itu. Beta bilang, mulai dari itu beta bilang, ini herbal ala kofe. Jadi beta tulis begitu, herbal love. Herbal love. Kan herb ala itu kan al. Iya. Kofe itu di belakang, jadi beta herbal ala kofe itu beta singkat sa, herbal love. Jadi terakhir yang pung nama itu. Jadi sebenarnya kan kotong bersyukur di Erick Sano. Dia yang temukan su dua kali. Dia su temukan. Yang pertama adalah Bupati Pakan, yang kedua ini herbal love. Itu dia yang temukan sendiri. Itu sebenarnya kan kalo mau omong itu inovasi. Iya. Inovasi dari kawan-kawan kan tidak disengajakan, tapi diplesetkan. Akhirnya kan dia jadi begitu terus. Iya. Jadi itu dia tulis ais, ana-ana ada ais ini beta sampe pusing. Ais itu kotong mulai muat, muat, muat. Oh, ternyata ada orang datang. Nah, waktu pertama itu, Om, kita kan baru corona pertama. Iya, awal-awal corona. Awal corona pertama kan kita dapat kerja dari rumah itu selama 2 minggu. Iya. Nah, selama tidor ini kan beta bilang, "Tuhan, ini," beta bilang, "Tuhan." Dalam hati ini. Ini omong, Tuhan, ini tidor terus akibat karena kita nonton berita dari HP. Ini semua orang su takut. Karena COVID nanti mati. Karena COVID nanti mati. Beta dalam hati, ko orang bilang COVID mati, ko beta lia di TV itu orang yang deka itu satu, ko kenapa itu satu sonde langsung sonde kana, terus dia naslir dan dia mati di situ. Kan sama deng ayam dong. Betul, betul. Harus. Harus ini begini langsung dia mati. Beta lia itu, ini putar balik. Ini mungkin ada sesuatu sehingga dia jadi begitu. Ya. Tapi ya, silakan. Itu urusan orang di sana. Soal corona silakan. Nah, setelah liat-liat, oh, ternyata dia pung gejala, masalahnya ini, modelnya begini. Ah, sudah. Beta liat, masuk kamar, keluar kamar. Itu beta omong dalam hati bilang, "Tuhan, ini kita buat seperti apa baru ini barang ini jadi. Ini Tuhan, tunjukkan kasi saya jalan supaya ini barang ini saya mungkin terhindar lah. Oh iya, saya bisa atasi." Saya setelah omong bilang saya atasi, bilang, "Ah, bukan, bukan saya atasi, tapi Tuhan kasi tau saya supaya saya bisa begitu." Jadi selama 1 minggu itu hanya bolak-balik, bolak-balik, itu sonde pernah omong deng orang. Maitua ju sonde. Karena fokus di Ini fokus di komunikasi dengan Tuhan saja. Ya, kita beritahu Tuhan. Saya kan kasi tau. Saya hanya bilang, "Tuhan, ini kita mau bikin seperti apa? Ini penyakit ini kita mau atasi dia seperti apa?" Jawaban Tuhan yang satu, "Lu diam, lu sonde tau." Kalau itu su omong begitu, jawaban. Sudah, beta langsung jawab. Dia bilang, "Ya sudah. Kalau memang Tuhan bilang begitu," beta nae tidor. Beta omong itu langsung nae tidor, Om. Nae tidor besok pagi itu, besok pagi jam 4 itu, antara sadar dan tidak sadar, Tuhan kasi ingat bahwa yang dulu lu pung tampat itu, yang dulu, kasi ingat itu, lu pung tampat kerja yang dulu ada di sana, lalu lu pi sudah. Pagi-pagi besok bangun pi. Pi ambel. Jadi bangun pagi itu sonde togor sapa-sapa, angkat ini. Gas. Gas, go. Sampe di utan ju omong deng ini orang be hanya pangge dia. Mari, kita menuju sana. Ame ini tanaman. Ini tanaman ada di mana? Ini tanaman ada di mana? Jadi kami pi. Sampe di situ, di pohon beringin, beta bilang, "Coba lu ame itu." Setelah beta ame itu, beta pulang, beta tes. Setelah beta tes, campur, campur, campur. Nah, itu campur-campur sembarang sa. Racik ini. Iya, campur sembarang sa. Entah mau dua daun, tiga daun, kita sonde tau. Ya, orang bilang dua daun, beta langgar semua. Iya to kan. Son tau na. Son tau. Ko orang bilang harus ambel menghadap matahari, bale belakang ini. Langgar semua. Itu beta langgar semua. Tapi memang pekerjaan Tuhan begitu. Iya. Langgar semua. Harus ambel yang daun ini. Harus pi, harus bikin berapa daun. Sonde ada. Sonde ada, itu putar balik semua. Sonde ada pantangan. Sonde ada pantangan. Jadi setelah ambel, datang minum. Beta yang minum sendiri. Maitua, beta pung maitua ada ibu, maitua pung kawan yang namanya Ibu Frenda, Ibu Ida Taneo. Trus ana-ana semua larang, semua son boleh minum, hanya beta sendiri minum. Beta angka minum, minum abis beta pi ni cari lagi. Karena itu hari hanya pi ko hanya ame contoh. Tes, tes, hanya ame contoh satu dua. Be pi sana, ternyata beta nae gunung turun gunung, beta rasa ke badan ringan, fit. Beta bilang, "Wih, ini minum es Herbalife kotong sama ke 17 tahun." Betul, Om. Ya, karena badan ringan to. Badan ringan. Yang biasa beta nae gunung sepotong cape, ya sonde. Sekarang jalan bilang mau, orang bilang mau cape, sonde cape. Gas. Gas sudah. Begitu, Om. Jadi penceritaannya dari situ. Cerita semua karena petunjuk dari Tuhan. Semua itu karena petunjuk Tuhan. Jadi bukan bilang karena beta pung pengetahuan. Sonde. Sonde bilang asal nama pi ame turnamen ini tanam sonde. Nanti situ baru. Supaya Om tau. Waktu dari sini yang Tuhan suruh harus pi di itu utan, Om. Ini tanaman dong ini yang beta lewat dari sini pi. Dari sini pi, rumah sakit ibu dan anak, terus sampe di Nonohoni sana, itu tanaman dong sana ada. Yang beta cari. Nanti setelah su ambel dari sana, pulang dari sini baru beta lihat, oh, ternyata dia ada di sini, ternyata dia ada di sini. Dia bilang, "Baik." Tapi kan petunjuk Tuhan harus di tempat pertama kerja. Tuhan harus suruh beta harus pi ambil duluan di sana. Setelah ambil dari sana, itu baru Tuhan kasi tunjuk, oh, ini ada di sini. Dan baru beta mulai keliling-keliling ambil di tampa-tampa. Dan Tuhan kasi tunjuk beta untuk buka di HP. Balajar kembali itu yang bilang ramuan-ramuan yang dari mana. Yang ramuan-ramuan Eropa itu kan dari Timor. Dari Timor. Sonde ada yang dari mana-mana. Yang dong bilang ini anti kanker. Anti kanker itu ada di, setelah di, dia ada di utan sini. Tapi itu hanya ada di dua tiga pohon. Sonde sembarang tumbuh. Sonde sembarang tumbuh. Jadi ya waktu beta pi ambil, beta pi sendiri. Jadi orang bilang, "Lu ni ke songgo-songgo." Jadi beta bilang, "Beta son songgo-songgo." Lu mau omong ko apa, beta son pusing. Ko itu paling-paling beta pi itu ame mungkin satu kaboak begini, ais be simpan. Pakainya sedikit-sedikit, pake sedikit-sedikit, pake sedikit-sedikit. Jadi ini yang, jadi setelah beta minum naik turun gunung, beta free. Terus secara pribadi su tes duluan aman? Beta aman. 1 minggu kemudian baru maitua dong minum. Oh, ternyata dong ju bangun pagi dong fit. Kerja bilang mau bilang barat karmana, minum Herbalife, Pak, besok pagi, Pak, sama son kerja apa-apa, 17 tahun. Yang penting jangan 17 Agustus. Jangan. 17 Agustus. Kemerdekaan. Kemerdekaan, Pak. Kita harus merdeka. 17 tahun. Itu kan, kita su merdeka. Jadi pencerita awalnya begitu, karena memang orang perlu tahu ini, karena selama ini kan orang hanya tahunya langsung datang, Om Jis, langsung di jalan tengah, Herbalife, minum. Ini kawan-kawan, tadi ini baru ada orang pasien dari Kupang datang ambil obat, jadi masih tunggu ada sementara cik. Dan sementara cik kami langsung proses pembuatan ini video ju. Yang berikut ini sedikit keluar dari jalur yang Herbalife. Bob Thomas bakar rokok. Sedikit keluar dari Herbalife karena ini Bob Tua ini sering komen yang lucu-lucu di Facebook. Itu dia pung cerita karmana mungkin? Jadi yang komen-komen yang lucu-lucu di Facebook ini sebenarnya yang pertama itu, kita deng kawan-kawan, peraturan ada satu. Kita su susah, jangan buat otak tambah susah. Jadi, kita harus alihkan itu semua yang susah-susah di hal yang enak-enak supaya kita bisa, apa, menghindar dari masalah yang berkelahi. Jangan sampai kan teman jadi musuh, sonde. Betul, betul. Sonde. Itu beta bilang itu salah. Kayak macam beta deng Bu. Ini sekarang kan kotong bakawan. Iya. Tapi jangan sampai di dalam beta pung hati ini bapa jadi musuh. Betul. Itu sonde boleh. Dalam hati kan siapa tahu. Iya, itu ya, orang bilang begitu. Tapi bilang itu sonde boleh. Jadi tetap kita harus bakomen, harus yang begitu. Jadi orang bilang mau bikin masalah berat, karena kita harus ketawa dulu. Masalah di Facebook sa. Masalah tetap harus di Facebook sa. Jadi mau bapukul, mau barui, mau lapor polisi, Facebook. Jari dong yang bapukul. Jari dong yang bapukul. Tetapi nanti kalo kotong bakutumu, itu nanti kotong hanya baliat sapa dudu tasala berarti lu rusak. Foto. Ingat, Bapak. Foto. Jadi memang waktu ada pung grup itu agak sedikit aneh. Bukan aneh karena apa, tapi aneh karena perkumpulan dari PG. Papa ganteng. Pada zamannya. Yang ganteng itu hanya satu. Yang paling ganteng itu Elno Nufa. Yang kedua itu, ya sorry, yang paling ganteng paling pertama itu Obi Bahan. Yang ganteng kedua itu Elno Nufa. Nah. Kalo yang kami lain-lain ini rata-rata semua. Sisa apa yang berikut coba? Iya. Tapi ingat, kami pu admin AK, AM, Agus Misa, belakang PAM. Itu ngeri. Itu admin. Itu kita pu admin. Nah, itu ju jadi buat katong untuk dalam grup tu boleh menggila tapi ada batas. Dan aturan tu tetap berlaku apabila di dunia maya. Kalo di dunia nyata, saling menghargai itu pasti harus selalu ada. Ayo, Om Jis. Betul. Dan ini yang terakhir. Ini sepatah kata dua kata yang bisa jadi inspirasi buat kami, ade-ade, anak muda yang di Kota Soe dan satu NTT dan kalo bisa satu Indonesia tau. Semua mengharapkan itu kata dari Om Jis dan kata itu bunyi seperti apa? Sonde, deng kata itu son ada. Yang pertama adalah harus ingat Tuhan. Harus omong deng Tuhan, kasi tau Tuhan bahwa Tuhan, beta mau kerja ini, Tuhan, beta mau kerja ini. Kalo Tuhan bilang eksekusi, pasti langsung eksekusi. Jadi itu kita beritahu Tuhan, Tuhan, apa yang beta mau buat? Kalo Tuhan bilang stop, sabar dolo. Balom dia pu waktu. Balom dia pu waktu. Tapi jangan pi cerita kiri kanan, bilang begini, ah, ini beta su berusaha begini, ini beta pung ekspektasi begini, ini beta su sakola cape-cape. Stop. Karena berbicara dengan Tuhan bukan bicara soal ini, lu pung sekolah. Kalo du babae deng Tuhan, karena ini ingat babae. Beta biasa be bilang kan Yesus itu kan sobat. Sobat artinya kawan. Kawan artinya kawan maeng gila to. Ya kita beritahu. Jadi Tuhan itu bukan terlalu jauh untuk kita ini dekati Dia. Dia dekat sekali. Jadi kalo bilang Dia dekat berarti omong sa, Tuhan, ini beta mau kerja ini. Yang beta dapat-dapat ini semua adalah beta omong deng Tuhan. Tuhan, kenapa ini sana? Tuhan pung jawab sering kali hanya bilang, lu son tau, lu diam. Lu son tau, lu diam. Tetapi kalo Tuhan bilang jalan, lu jalan, itu pasti semua itu aman. Nah, biasanya kita mau atur Tuhan. Jangan. Son boleh atur Tuhan, oh. Itu waktu pung kehendak. Itu waktu bilang, you stop, stop. You go, you go. Kalo Tuhan bilang lebe bae datang ko dahulu di sini ko timba aer, kan di sana ada timba aer, berarti gas. Jadi yang pertama, takut Tuhan. Pertama itu takut Tuhan. Yang berikut itu adalah komunikasi dengan Tuhan. Jangan pikir lu terlalu pintar. Lu pung pintar itu sonde sebanyak yang Tuhan punya. Karena kalo Tuhan su ambil dia pung napas, lu pung pintar di mana? Lu geng, su kobelia. Ko nanti kita bilang, lu terlalu jago apa? Lu apa? Kalo mau bahasa pasar itu, ketika kita mau paksa kita pung kehendak atau kita pung kepentingan, Tuhan yang omong satu. Kalo be ambil pung napas, lu mau bikin apa? Akhirnya lu game. Tapi game over ada. Oh, over. Bae ko pas lu game itu ada orang di situ. Supaya over. Kalo game langsung over bahaya. Ya, kalo game over, itu son tau lagi kotong mau bikin ke mana. Itu dulu memang. Tapi ya, untuk anak-anak muda, ini sebenarnya kan kita kekurangan yang namanya entrepreneur. Ya. Anak-anak yang bagaimana mereka mau berusaha sendiri. Sebenarnya saatnya sekarang. Hampir semua orang ada HP. Cari uang itu dari HP. Tetapi bagaimana? Mari kita kerja sama. Karena kemarin, beta ini hanya uji coba di anak-anak pramuka, Saka Taruna Bumi. Ya. Kita pake uang 75.000, kita bisnis sayur. Sayur organik. Dari HP. Dari HP. Ini sekarang uang kurang lebih ada 1.800.000. Itu kerja satu hari berapa? Ini berapa jam? Satu hari itu hanya kerja 3-4 jam. Ais itu tetap. Nah, itu lu mau bikin apa, lu atur su. Kotong son pikir. Yang penting barang abis. Terus dia pung teknik itu terlalu sederhana. Terlalu sederhana. Kenapa bilang sederhana? Kalo lu sonde kapala sakit bilang pi batanam, hanya lu tau sa ada di mana, ada di mana. Ini karena kita hanya mau menjembatani antara youth, ya, anak-anak muda yang bertani, tapi dong son ada pasar, kita bisa bantu. Jadi perantara untuk kita penjual. Perantara. Nah, sebenarnya kan istilah kotong bilang take over. Take over, ya. Ya, kita sebagai lembaga penyalur. Ya. Lembaga penyalur untuk bisa mengajari anak-anak muda untuk bisa jadi entrepreneur. Nah, ini yang sekarang kan beta ada coba di 35 anak-anak, ternyata anak-anak cukup antusias. Bagus. Beta bawa dong sampe Politani, Om. Ketika orang omong, ini begini, ini begini, beta setelah pulang beta tanya, "Karmana?" Bilang, "Kak Jis, ternyata yang Kak Jis ajar ini yang dong omong-omong ini." Beta bilang, "Kalo begitu belajar su." Karena secara teori memang pembahasannya bagus, dong tapi menang. Tetapi secara praktek, praktek, oh, cocok deh. Ana dong lebih pas. Jadi ketika barang ada sini, beta bilang, "Karmana eksekusi?" Jadi kita pung untung itu son perlu untung sampe 5.000. Untung 1.000, gas. 500, go. Lu mau simpan dia, kalo dia rusak, sapa mau beli? Sapa mau beli? Jadi sebenarnya, peluang yang paling besar sekarang, Kaka, adalah anak-anak muda itu harus berbisnis. Karena ke depan, lapangan pekerjaan itu semakin sempit. Betul. Ini yang pesan betul-betul yang harus anak-anak muda ini, khususnya anak-anak muda di Soe. Di Soe ini harus tangkap betul. Kalo dia sonde tangkap, orang lain tangkap, besok-besok jangan bilang, lu pendatang, kanapa lu datang rampas. Betul. Itu keliru. Ini sekarang peluang. Supaya besok-besok jang bilang namkak dan terakhir lu poisona. Ya. Orang bilang ini namkak. Itu ulang-ulang kan, dong ada buat di FB. Dong bilang ini namkak. Namkak ini bukan. Kita ajar abis, ini ana dong pi buat lain. Pengaruhi bilang harus bikin begini, bikin begini. Sonde. Politik dia pung tampat di lain tampat. Betul. Tetapi teknis dia pung tampat di sini. Politik harus iko teknis, jangan teknis iko politik. Politik. Nanti sabantar karja salah. Dong batabrak lai na sudah. So, sabantar karja salah. Oh. Betul. Lu mau ikut politik, oh, lu mau ikut teknis. Teknis, lagi kita ikut teknis. Karena yang bawa motor itu son ada politik. Betul. Lu mau politik, lu mau celaka mati. Lu mau politik atau lu mau celaka? Om Jis. Ya, jadi, Om Jis, ini malam, katong bacarita sampe di sini. Cerita lanjutan nanti, karena cerita sebenarnya masih banyak. Tapi karena satu, dua, tiga, empat, belum salom, waktu kesibukan juga dan kita harus berakhir malam ini dan ini bukan akhir dari segalanya. Satu, dua, tiga. Salom.